comment faire la différence entre une toux grasse et une toux sèche? D'un côté, la toux sèche, c'est une toux irritative, sans production de mucus, ça fait tousser. En revanche, lorsqu'il y a une augmentation de la production de mucus, des sécrétions, cela va être à l'origine d'une expectoration, c'est-à-dire l'évacuation par la bouche de sécrétions d'origine respiratoire, et dans ces cas-là, on parle d'une toux grasse. En cas de toux grasse, on aura plutôt tendance à préserver, à respecter cette toux, qui est un mécanisme de défense, un mécanisme naturel qui sert à nettoyer les bronches. La toux, en cas d'infection virale, ne devrait pas persister trop longtemps. En tout cas, si la toux persiste, en cas d'apparition d'autres symptômes, de la fièvre, un essoufflement, une douleur, il sera important dans ce cas-là de prendre un avis médical.